Sige, be. Magwala ka lang, be. Sige, be. Ito title ko dito, lasing na bata. Sige lang, be. Magwala ka lang. Lasing na bata. Ano ka? Maharangan sa vlog. Sige lang, be. Maglasing-lasingan kami, bili, be. Maglasing-lasingan ikaw, be. Ayan, oh, yung ulo, binabagayoy, oh. Title natin, lasing na bata. Lasing na baby. Dumirat na. Dilat, bibi. Ay! Nagwawalang bata na lang. Bili kanta ka, be. Sometimes baby. Kanta ikaw? Bayak eh. Iyak man lang ikaw, be. Bili. May tunog yan. Tulog pa rin. Oy. Oh, lasing. Madilat ang mata.